Hei, halo he. Apa kabar he? Oh, sekarang kita mau masak kakap. Palepay apa lah yo, kuah. Kuah apa he? Kuning? Karangasem. Ini he satu kakap merah. Oke, kita proses. Ini pisau kue, pisau chefnya keren, baru ada pamornya. Oke, kita kres dulu ini. Arya he, marilah yo. Arya siap ki bakuringan moso sama mesin cuci. Ampun cuci. Kompor gas. Nih. Arya beda pelimping ini ada belok. Belok. Konyi. Arya daun jeruk porot, bawang putih, konyi. Arya. Oh, ada apa? Oh, ada laos. Arya kencor. Salah ceri. Beda buja. Pas bawang putih kene. Ada apa kene? Saang mau apa? Oh, saang masak ketomper. Arya bawang daun, gerak bawang daun ada goreng duluan. Oke? Kita tahu dulu. Kasih minyak. Oh, ada enak. Sebentar kita kocek palepana kocek palepana. Arya yo. Babang pote. Arya beda 6 tunggu 4 5 6 siung. Pas konyiknya kurang lebih 6 iris ya. Pas cuy laos. Pas buja secukupnya. Engkau buja nang aku ya Arya. Ini lu. Oke. Arya yuk. Lah, ada apa masuknya ya? Selat lada musuh saang. Oke. Lada ben saang pada. Ada. Katumbar. Nah, ada kita kocek. Bikin boleh. Bikin secukupnya ya. Oke. Kita kocek. Makan. Ada mun ada tak terima masak ya. Empat jakal. Goreng. Jangan lupa bawang Beton ya. Apinya gini. Panas. Jangan garap jangan makrengan namu.
Kasih air, kasih air, kasih air. Coba kan nak lu. Ayo. Ini astanya. Sini kah? Pasal udah mah. Sabar dulu ni kau ya. Kunci air. Kita main dalam dulu. Iya. Nah, ya. Bebengnya sudah masak. Kita bedai. Kencing. Ada tadi. Sorry. Hah? Dia ini kuring mana nak logam ni? Arya. Tak halus, yuk. Hah? Tak halus. Macam mana ni? Wah, wah. Tak tahu. Potong lah, yuk. Apa ni? Kena ya? Ya. Saya tadi Hah. Tak pada halus. enggak. Iya. Hah? Kalau siang. Oh, tak alat sih anak negara. Apa yang masak? Losa juga aja. Ikan makan mana ada lebih rata. Ada halus lah. Ada halus. Dia tak apa. Ada pilihan dia. Boleh kuring tu. Ada ya? Dia Yang kecil dia yang kecil. Kecil lah. Ada ini. Dia kecil tu. Nah setelah janu kocok halus, halus kita goreng. Dia sampai room. Dia dah anak-anak, belum anak-anak. Besok minyak nabi angin dia. Ya. Dia bina kira. Terus dicampur masuk donat jeruk purut. Yang enak ada? Hah? Ada yang enak? Iya, kalau yang tadi coba kita tu. Tapi kan boleh. Orang ambil. Ada yang kayak? Iya. Minyak ada minyak dulu. Parak lah yang. Oh, Parak lah.
Beraom. Biar om bermal. Orang lo. Ya. Harum Lari bahasa nggak? Bentuk ini harus kecil. Ini harus diaduk-aduk, biar tak purun, Dia lah kau bunyi. Oh, dia lagi hilang. Nah, ini sisa yang ada di sini, ini tuang ke sini, disalin. Bercakap boleh. Eman yoso eman. Nah, ini balpana sudah mulai kuning. Antos kudu bangal kali. Oke. Ada bila? Karwa. Kita ngalkal. Udah apa? Nah, setelah labak ngalkal sedikit. Ini diali harus dipindah ya. Dipindah ke Syarajeun karena masih ada hari ya badan nak karena masih ada ikan ini saya masuk harus besar ininya. Tuang yes. Korae. Tunjuk. Bawa ini kamu mana lah ada. Oh bu, orang jadi gini. Nala bolehin suruh nala. Air, tereng wah air. Terus. Terus. Oplah. Oke cukup. Hah? Nah, ada dikalui-kalui dulu ya, sampai ngalkal, oke? Nah nanti setelah ngalkal, baru ikan kakapnya dibawa masuk ke sini, oke? Oh, bumarehin, tinggal sa kami Itu sih. Paus lu, pau. Tidak tahu saya. Hah? Ulang. Lari ya. Ada dikelui-kelui dulu sampai panas. Nah, nanti kalau sudah panas, ngalkal, ini ikannya dimasuk ke sini. Nah, gitu. Kita kelui dulu, kelui. Wah, ternyata amat sa itu. Iya tapi mau masak sendiri murah. Nah, makanya kalau beli mahal, polanya itu ongkos salso Nah, saya mahal itu lesonya. Oke, antus deh. Paus stop. Nah selanjutnya bila lalang ngulbu ngalkal pada nari ya ngulbu ngalkal kita akan pasang ya.
lasang kira-kira. Oke. Ya. Ah. Ah. Hmm. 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 Hah, tereng. Limpingnya ini. Sudah. Saya bangunkan dulu. Iya, dalam. Langsung. Nah, pas campurin dia boleh he. Bolimping. Nah, bolimping. Bolimping. Kita tunggu. Hah? Iya, baru ini. Dia gini apa? Dia mulai masak sebulan sama. Sak lah ayo. Wah, makan apa? Ada potelo. Ya, ini. Kita tunggu 5 menit, oke? Nah, biar ada petis-petis sekunil, nah kita kasih capi. Tapi tunggu buat lomba lemak 6 petok belu. Belu. Oke, pasang. Galul. Kalau ngalkanya sudah ngalkal, tapi ini masih tak masak gitu. Ini mau. Kita tunggu 3 menit lagi, oke? Oke, kita coba ya. Rao Sih, enak nih. Oke, dagingnya are. Oke, kita coba daging ngeluk. Ya sudah ya. Sampai jumpa di masak-masak berikutnya. Dadah.